Gila, ini aku pépét buluk apa ini? Ada kencang-kencangan bayuné. Udah petang lampu lagi. Wah! Mampir tuh, mampir. Mampir tuh bahasa Indonesia, Ton. Kata bahasa Indonesia, nah, mampir tuh. Nah, itu yang apa bahasa Bali? Singa tuh, oh, tapi si singa. Mon, anak ente mampir lah. Lo mampir ada itu. Ada kéné, kéné, oh, ada kéné, oh, aduh, tahu. Dosa bahasa Inggris di sini. Mon, lo nak ngaco-ngaco. Saya tuh mampir tuh. Ente apa tuh? Di yang baru tuh. Jadi gini caranya. Apa itu? Dia ada antu pampir. Halo, tau. Tapi ada aneh. Tetep dia cuma wae. Oh, dua kan antu. Dekat juga mati dia. Sing kéto carané. Yén tepuk pas yo, sing kada kepek, tetep cuma aja. Iya. Oh, iya, kada tepuk, tetep cuma. Oh. Pacang mangkian. Sing kecil deh. Oh, kéto carané. Kawin yo. Tetep iki. Oh. Iya. Woi. Ya, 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 woi. Oh. Ini malu mati di jam ini. Bilang jangan itu tuh dong, ini langsung nih bangku. Tapi, oh, ini tiba-tiba ini. Sekarang tuh, ayo, ini aja pokoknya. Ayo, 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 ayo. Ayo, kayak dibalik. Mriki, mriki. Geng, gimana tuh, geng? Yang gedé, mulai ajak latihan, ajak latihan, betul, geng. Musuh, musuh, gimana? Ayo, ayo, ayo. Akan. Bobolos, deh, pampir bobolos. Ayo, jangan, ayo. Demen-demen di jam itu. Apa ai malu? Atan malu, ku sing mati, mati yang mau mati, ya. Kau deh. Kata dia itu. Kan. Aduh, jawab. Ai. Iya. Halo. Ya, sing. Ada kan? Oh, ini. Ada. Olos. Oyong ini. Sing mujang, ya, ci dah paling oyong tu. Dia mau buku-buku, dia nak ngajak. Toleh ci, gerak jadi kamu lah. Patut tu. Betul, bodoh, betul, betul. Ujang yang alih gaib, Ben. Kok kayu bangku ini dia. Sekan tu. Aduh, jawab. Hah? Bang tawang ci, nek padan tulisan Cina. Tawang ci artiné? Tapi ada itu. Ni sebet, takéré, takéko. Artiné itu? Ditulisné cepet, bentukné otak cepet. Yang penting khasiatnya. Betul otak, boy. Tahu? Tahu, yang ini saya ngajar. Coba lagi, Pak. Nah, jadi, gelang-gelang kan ini. Pantauan ini, ada ganteng terus nih, belum dia. Tapi tunas nih. Wah, ada kan? Ada kan? Coba, coba di tengah tuh, oyong. Di tengah, tengah. Wah, nak kok beku? Di tengahnya tuh, oyong. Hei. Eh, sekarang aja. Oh, sakti udah gimana? Tapi lu, pasti. Kurenan titiang sedeng ayu bunga. Sedeng nagih pesan kurenan titiang jani itu, yo, cekuk ke boy, pangku. Iya, sing biasa ke bolos. Wah, ayo. Wah, kemudian déwék titiang anak gila bos beku bang mati ya. Sampai bilang sakit. Oh, ada foto model. Ayo, ayo, ayo. Galang sih lu. Kenal, galang sih. Yang kurang dia mati, nya, aduh, jual kurang dia. Jelas ya. Oh, jelas ya. Sekarang lu. Ayo, ngomongin. Sing biasa. Beku aja. Niki mau sekan, Mas, mati sekan. Brengsek. Jadi gini, tapi lu, oh, pada kan? Oh, Bodoh, Mas. Ayo, dua menit kali-kali. Adi kok ada kan aja kan? Aja dong, upah kita mau jahil. Lu kamu nih aja kok belum nih. Saja gitu. Saya tadi baca aja nih, dia aja belum kamu. Dua ini kali kali. Dua kita, mas, aja, bos. Jangan ada ini, gua brengsek. Aduh nih, belum kerja renteng dengan tinggi baris. Kerja renteng yang wani-wani baris. Dulu baru kerja renteng. Kecuali yang gedang renteng itu nak wani-wani, kecuali anak buduk, anak nyem, itu baru gedang renteng. Pada. Masa nak ada lo tarian wani-wani baris. Oh. Topeng, yang gedang renteng itu khusus anak luh-luh duén. Nah, coba itu, itu, itu. Dia kan nak nyoba, tapi ini ngantuk, gading sing amplong, itu. Namanya pakaian gini. Mangke nih. Gue pakaian gini, gue sejarah lepas, lepas sih. Udah, pas tahu lagi. Ambil. Karena aku mau balik. Buat. Mangkin, kok pati mau payas kene kalau warung wangkung. Barang sing umus nih kebus sama daging. Wah. Ya, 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 lu nih. Kita ngelawan juga, lu. Man, lu sini, Jang. Halus, Jang. Wah, rusak kelek nih. Wah, rajo, rajo, rajo. Iya. Kecil nanti ngelus. Rajo. Ya, masa itu, lu, Bos. Lah, sekarang gue dengan baju, beli baju, saya mulai. Ya, apa, Pak? Nih, barang-barang ini kurang dari beli ke Saluk, nah. Kok enaknya tuh? Ini beli di lain kali. Woi, wah, dia nak mau bantu kutang, nyonyo, kau kutang, nyonyo, kutang. kéné ngalih gaé. Lah, ya. Duh, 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 janji besik. Duh, janji besik. Adi lincang apa aku kena-kena, kan? Aduh, aku jangan kena. Menang nomor iki dong, eh. Nah, menang nomor iki dong, eh. Woi! Wah, di jenazah ini jilahan tiang, eh. Sah, Kang Ci. Ini mau bandel, tidak bandel sih, oke, itu gelungannya. Eh, lawan Ci. Hah? Kita kan ngelajang gelungan baris. Oh. Jang-jang di punggung, ben. Begitu? Lah, apa yang pikul? Terpaksa nih, aja. Lah, cengker. Lil. Iya. Ayo, Lil. Berikut. Oh. Wah, bisa berikut. Amplong aku, iya, ya. Lah, kalau main ini cipis. Oh. Oh. Ayo, mana? Iya. Woi, woi, woi. Asal jelema corah, iki sada mukricekan lah, jangan. Ini awal sekarang nyadar. Udah kuat, udah tinggi lain, udah. Paman, nah, kalau ada orang lain, Paman. Ambil, ambil. Rijal. Oh, Rijal. Ambil. Tapi saya ada orang apa? Di bungkar kadang-kadang ada raosan apa? Ini semangat aja. Aduh, nih. Terkadang biar demen. Dokter begitu. Ini. Tapi benar. Beda, Paman. Iya. Gelah, nah, Paman, tangkil main gubernur, sing tu ada lain. Tapi benar. Né ada utusané di Paman dulu. Ngaturang suara patur gelah. Apa kita ini nggak yakin suara patur nih? Wah, coba, Paman. Gelah pang lunga ja kemu ka puri dengan petak. Ngalih jadi angon gelah somah. Mangkin dumun, dumun tokoh déwa kan sampun madué rabi, dados malih ngelah rabi. Wah, gila meno, Haji. Engkén. Yén dadi raja, anak pang liu ngelah. Oh, somah pang liu ngelah. Iya, Haji. Itu yo raja ada laporan besar, somah raja-raja di bidang. Ngelah, kuburan ada ngelah. Ah, lihat ini gua asuh. Bidang tuh. Menjadi leseng ya gitu. Belum. Yén gelah ngelah rabi. Oh, rabi? Otomatis lah, pasti kan puri yang nomor sini lawan kita sah. Wah, itu. Niku ada tujuan ketemu sama dia. Oh. Bilang nikah. Oh. Anak tinggal petak, asalnya jagat baru. Apa gue? Bang tawang paman. Itu. Apin puri tinggal petaké ngelah genti sedana besik ampun muani. Nggih. Itu buat di paman dulu, ada gitu kan. Lah buat lo. Acil tuh, jangan itu acil. Nggih. Aduh, paman, paman. Jadi sih kene. Apa itu? Paman nomor dua, nah, kene jadi pangawang mesti untuk ini. Oh, lah, aku punya. Terus, nih, terus. Apa, apa, apa? Ada, ada. Urusan main emas ini. Banglang pis. Ini anu. Niki wau Nu Agung. Asal pepis, mata ciat gua ladang. Aduh, nih. Aduh, macam BKB nang gitu Cina, tapi aduh, aduh, BM, aduh. Apa BM? BM mengkilit. Ya, ada gitu. Aduh, aja lah makin kata BKB, mata nodara bicara ke Cina, makin barang aja. Cai dah kempes. Iya. Gua lah. Dia cai, lo yang orang Chinese, cai manpes. Engkén. Yén ci dot NPP, kibul gelah. Apa lagi? Kibul. Adi kemu apa? Sing menengah, kuping sini usak. Si man makaplek. Asik. Sekar, sekar, sekar. Sing kibul. Kenapa? Ibur. Oh, ibur. Ah, ibur. Ah, ibur. Bukan jangan ibul gelah, itu maksudnya. Sing ibul siap itu maksudnya. Nah, nah, gending, gending, gending. Tenang, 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 gending. Malah putih. Wah, wah. Ternyata mati itu menengah. Tukang mati tuh. Oh, emang. Ya, cuma gending itu. Tidak perlu. Pada cai mati kan cai. Mau gending ini. Ané, kéné itu modelnya nih kalau lagu-lagu Bali kerjaan itu. Oh, nah, nah. Ané kéné itu ya. Oke. Bumi pidan tusing cara ijani. Bukan sih kéné. Kena kan tuh, bumi pidan sing cara ijani. Sing gitu mabanting. Ini. Aduh. Lagu mabanting tadi awak bantingan. Bumi jani. Tusing cara ipidan. Oh, bumi jani sing cara ipidan. Oh, pasti. Pas. Bumi pidan sing cara jani, oh, pasti. Pasti. Jani liu nang ngelah motor, liu nang ngelah HP. Pidan sing ada empukan. Paling pidan, mau paling pertama mau jalan. Mau balik paling atas ngelah TV hitam putih, mau balik dia ngelah TV hitam putih paling sugih belajar Jumat. Mau balik drama niki, pembina niki, dulu Pak Ujo. Pertama. Wah, muni, mau balik Jumat tuh. Wah, mesti ini, mau bajangan asliné bener, jadi ngucap. Cang inget tuh, sekarang cang inget. Ini ciri khasnya tawang, Ci. Hah? Mesti ngemil mako dah, Bu. Oh, main drama paling lacur. Pak Ujo. Adi itu. Tinggal mi up. Udang batik, teken mako. Kan mesti colek tamu. Oh, kakak-kakaknya sugih, di pura ini sugih. Oh, rumahnya mukir ya. Tapi macam mukir masih. Adi petani mukir. Padahal lawan kita masuk kan dia dulu kan bertingkat rumah sini. Ah, di lawan dia bertingkat. Wah, mesti dulu kan buat apa? Baru. Rumah kali sasuan. Baru. Celeng itu. Ah. Tekan nih. Nah, nah, ini, ini. Ini lu. Paman wis nih. Ya, artinya likuné nak pelok pesan. Adi gitu. Sing bisa nang ngortu. Kawan saya, gelang kebus dingin nih, kalau dingin kan saya. Gue gelang kita dingin. Kebus dingin? Oh. Aduh, lelah. Wénten angin. Angin yang datang dari minyak namanya minyak angin. Angin yang datang dari kipas namanya kipas angin. Angin yang masuk ke dalam diri kita adalah masuk angin. Ayo carané nolak. Iya. Gua masuk angin, masuk kau aku. Pasti angin. Sing angin kemu. Kemu berlaku kau. Angin udara. Oh, gede lu. Oh. Gede, gede. Nah. Bumi pidan. Bumi pidan jalur asik. Lu kating saya. Pindah lu gendeng. Lu ngapain? Ada yang ngadeng. Nah, ah, motor. Bumi jani tusing cara ipidan, ada bajang kéweh mengalih. Jani jamané suku maju, ulian alo. Aku ngambek kuno. Panas. Cai lagi malas. Aja adi ngomong kéto, sama beli jumah, tusing taén ngurusang. Apin beli melali, ané lakar jakan, suba ada selesai. Yén tusing yang beli, ya munyi mamunyi, ya ledang déwék. Aja tali putih, yang merasa alat, bebelané ingatan. Jangé, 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 jangé. Jantung, jantung, jangé, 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 jangé. Jalan buang saja, Nenek. Aing ngerengas, jalan kan dikeles kamu bilang. Becikan, becikan tuh, jangan ngena kénténé. Bening, bening. Jangan keles lah. Nah, jadi ya. Hei! Ini mana yang ngaku? Ayo, masa dia ramé, Pak? Pok nih, lusik. Kan saya bilang. Ya. Oi. Digedong-gedong. Bagong. Coba jalan niki Bangkok. Coba cepat tes gelah, coba. Yang saya mutak. Mutak senap gelah ngalih saya. Hei. Gelah aku bagus nih. Wah. Di jalan sama-sama. Itu aku bagus. Becik kan iki batonge, batonge lengeh sane. Kene lakan makedeng kene kok. Heeh. Siapa kene, nah? Ada sak memang ragi nih. Masa aja nih, aing ngerengas. Oh, tuni, tuni jangan atur ajangan. Nggih. Udah ngidang lagi, nyén nunas yo. Pacang. Tapi jangan nyapu. Oh. Kurang cang, Bang. Oh. Maksudnya cang pas lebihan buang, oh, Bang ilang buang cangé. Betul. Lagi nunasan. Oh. Cang sing makan cuma nak kurang cang aja, kurang cang ilang buang aja. Asal cai mau Bang medunek aja. Kurenan aja kaeng semen cina. Jalan apa, Lé? Jalan buang. Tadi apa awinan beli ngutus pada kene pukul 2? Nang piling dewek tadi ada nih kalau orang beli kena. Beli nak kel nganten. Pak, tapi nganten. Nganten. Oke, oke. Yang ini sira nih. Biasa personal. Napi mana keluarga? Boleh kan cek tiangé, cek tiangé, goyang tiangé. Napi mana keluarga tuh? Tadi. Beli. Wah, halo. Boleh. Yang. Cai pengrajin beli gelas sengkok. Tapi sengkok. Sengkok. Ada. Satu belum selingkuh, belum itu. Apa lo nih? Selingkuh, selingan indah keluarga utuh. Nah, saya. Jago. Cutetin yang sing suka kén jago. Saja nih. Udah tiban Mbak Dewa. Makurenan ajak beli. Lekatan di Dewa cecek. Lima tiban. Lima tiban. Kéngkénan sing ngelingan. Marabian ada yang dari aku. Sing yang memanakan. Anak satu memanakan. Dan madué putra lagi. Dan madué putra. Aduh, sebenarnya perlu kan. Kita sebenarnya parekan duweg. Yén adu tan madué putra. Pil Cina angin tuh. Pil apa? Pil Cina. Apa tuh? Siliang. Ah. Ada pil Cina. Obat bulenan. Apa tuh? Cang, Mang. Kayak anak. Kurenan Belanda lagi sini, Cik. Ai, lemah. Ah, hilang dia. Ini. Pokoknya kelak nganten. Ya, sesuka ya, dia nganten. Paman. Ya. Sing kéné, sing kéto, setuju, sing setuju, ya, di. Muncak gelak nganten, bé, jangan. Nih, rumah ini. Ya, aduh. Nah, dadi malu jago merasa gedé, merasa bangga ke Koko Bagas pengaman ngalih lalu deh. Kewala kéné, Beli Agung malengan manak buah apa tiang yang malengan jago tino. Lautang, buktiannya nih. Iya, namanya kalau rasa, rasa melamun sampai. Bapa puja ngomah bapa di alas agung. Wahai bapak motor, rumahmu di hutan besar. Maksudnya kan gini, yén nawang ada semeton nyama di daun tukang, pang, mang, ya, gitu. Mesti itu nawang, memang, bener tuh gitu. Bukan, bukan jangan sedih. Hah? Ini jangan, ya. Hah? Ini apa? Itu anu, gitu kan, ya. Oh, pucuk, apa, gitu, dia kan, ya. Mana? Ini dong. Sing. Tenang, Bapak. Kira motor kedua, gendingan nyaman, pamane. Nak dalem sak. Bapa ujung, umat bapa di alas. Nah, yang lanjut semangat, bapa. Satmaka Sananawa, Satmaka pemimpin, Satmaka pemimpin. Nah, yén doang contoh di keluarga, nyén ngenteran di bapa. Yén doang di pemerintahan, Sananawa, Pak Gubernur, Pak Bupati. Terus semangat, yén pucuk, kéngkén di tengah, itu lah di sisi pang pesaja. Yén menurut Sananawa, dadi pemimpin, pang pesaja, kéngkén tengah, itu di sisi, lawan pucuk. Ini yén lemes dan ini pucuk, kéngkén tengah. Umah sing jadole. Wah, tongos. Tenang, utawi linggih. Alas, sinah, ben punya kayu, sangkan madan alas. Kayu tinggalane kayu. Agung lantas luwih utama. Dija tongos luwih utama nih. Punya buah. Di pepindah, punya buah. Di pikayu. Oh, kawan-kawan. Wah. Beli gedang. Beli gedang. Beli gedang. Beli gedang. Tenang, Paman. Dah. Beli gedang. Oh, dah. Dah. Kulitné kuning. Masawang gadang. Bungut-né kuning. Ci nawang, apa? Tapi sedaun né ketu, Mas Semir, main ci. To madan kedis celalongan. To tan kayuné sing dadi kemana, sing dadi kemana, sing dadi. Nah. Aduh, kedis né. Awakné sawang kabéh, kukuné barak, putih. Aman-aman. Tapi, to madan kedis lagi. Yén sahananing beburon ané luwih, sahananing paksi ané utama, to lakar beneh, yén mati, ilang kaluihan alas. Kan dados sing dadi. Oh, punika wau, celalongan pun dados. Dadi dados sing dadi. Mati, fungsin iki panas. Yén ada rusak asik sisi alas, oh, mati ya. Pas itu to jadi alasan. Yén to dadi, karena apang sing sosok, rusak asik kita ya. Ah, pang sing ngayu naé, dak panah. Yén kéné telah alasané, jangan jadi kaum né. Seken manusia. Yén misi abangan juluké pasti to manusia. Yén sing misi, sinah minum alas. Nah, nah. Itu masih. Koping, jumbo. Pedaging apa? Pedaging. Kan mesti. Tapi paling cepat dia udah jalan. Daging apa kan? Rikalané titiang mamanah céléng alasan. Jeroné sané rauh. Punika mawinan panah titiangé nuncep ring anggan jeroné. Jakti nggih, kabénjangan, yéning jagi mapapanahan lantasan temu. Pantes sakadi mangkin tiang mending panah jeroné wonten besuk. Nyak jeroné tanggung jawab. Yo, sampunang semeton. Yén saparindikan besuk, bagian titiang sané ngubarin. Pang sapisan titiang ngubarin, wénten besuk malih. Wénten jero. Seken. Seken. Ya, macam apa pun ya. Alon-alon iki. Apa? Cenah apa? Anyang-anyangan. Awegan. Tiang mapitakon ring jeroné. Kasayuwaktian ini kenasan. Napi wénten awanan jeroné iriki ring tengah alasé. Semalihé maraga. Tiang sing jaga, wantah murang-murangan. Sakit hati ukti déwék tiang. Wénten tiang Murang-murang lampah, sangkaning sakit ati. Né ngawinan sakit ati. Sing jaga, Ré. Somah tiang laksana corah. Wanita mana yang mau mati? Mati. Jeroné durung ngawin, tapi tiangé. Jeroné saking napi? Wastan jeroné sira? Tiang sing jani, tiang Déwa. Duit tiang saking jani. Bagian tiang atas. Oh, dagang kain itu lagi. Kan Resi. Oh, Disubané I Déwa nyantenang angga, I Déwa sing jadulé mula tuak semetonan. Tapi, makin maju. Wau tiang kacunduk sareng Déwa, sampun ngraosang semeton tiang. Niki sira, wit niki saking. Pang sing Déwa Tandra kén Wisnu Semara Putra, kawit jagat lila. Yes. Ini kan bagus, nah. Ada di aku kan bisa gitu. Yang masih bisa gitu. Ya, kan? Nih. Ya, kan? Jag ijo-ijo nganten. Aku kecunduk, bonaké nganten. Sampun, sampun betul. I Déwa sampun madué rabi. Kemudian binasa. Men beli bagus. Ya, cek. Ini kan seksi ya. Amun goyangan, nggak usah dia. Bojog, ya. Seken mula. Ayo nari lakar nganten. Sing idang menangan. Sing idang. Sing idang menangan. Sing idang. Jadi, yén mula seken napi dot nganten. Sing idang nangen kan pada Déwa. Kepalakan beliné bagus-bagus, nya. Beli, terus tuh latihan nih. Jago itu, Beli. Abi jenengé cara dangap-dangap. Sia dangap-dangap, no? Sira sing dangap-dangap. Cai. Durung nané dangap-dangap itu. Engké dangap-dangap itu. Ini yang kalau kudu, oh, yang baru. Yén tiang dadi punya cempaka ané ni. Beli kal dadi dangap-dangap nih. Engké dangap-dangap. Makeber. Nyelak di banyak hati. Oke. Lung bang janji lung. Masalah gitu. Kena sih gedé. Iya, namanya gedé punya kayu. Nanti rasa ajak pitu dah kata-kata. Sing mampu. Kolon tuh. Nah, tuh cara dangap-dangap. Iya, itu mirip kayaknya. Yang jual di kenyum manis. Nah. Tuh, ini jangan deh. Tuh, jodoh lagi. Eh, jangan, cai. Nang cita legu lah, masih teman ya, cai. Cita legu. Cai. Yang dia tadi legu, cuman ngencet, ih, jagat telen dari tangan. Kan cai, cai. Sing kanggo anget iki. Saya nyampe ke, jadi aku kan, oke, cepot dia. Ya kan, cepot dia. Iya, nanti nemu. Ya, halo. Terus aja waktu ini. Beli sampun mudué ketagon. Déwa sampun mudué rabi. Kemudian melaksana satu itu kendados. Beli sepenuhnya. Tapi sampun mudué ketagon. Nah. Wau tiang ajak kebetulan umur sama dia ketagon. Sira ketagon begini. Iya, mula aku udah nawang. Nyén kasayuaktian tetagon dini. Sing kaduén, Diah Nari Ratih. Napi? Diah Nari Ratih? Nah, kemudian dia kaget. Oké, oké. Panguningan tiang mangkin. Titiang Ira Ratu nika, nika sampun calon rabi tiang. Nika sampun tansah sareng somah tiang kal anggén calon rabi. Iya, Nari Ratih. Nika sané karsang ban bini déwa. Ayo. Yén sayuwakti sakadi asapunika wicara. Pakaian. Beli mawali, lakar muputang wicarané. Tapi, becik-becikan ngatur budaya, sira uning. Beli déwa prasida ralit. Oké, anggar. Sampun, Tania, beli lakar ngalih, jadi. Komana bagia titiang kacunduk ring linggih. Kémaon sané anggén titiang manah. Dados Cokor Déwa wénten riki ring pantaring wana Majalangu. Samalih kairing antuk anak istri yén ten iwang antuk titiang. Rabi Gana Wesiné Palungguh Cokor Déwa. Sapunapi indik? Sing lempas bekotor, Paman. Apa makawinan? Gelah kacunduk keliawan jani. Lalu Paman ke sana. Rikala gelah maburu, lakar manah céléng alasan. Pastika, iya dia né rauh. Kamawinan. Lah, kacunduk manah alasan. Lalu tadi Paman. Si paling ngelangkut ngelah. Lakar nyarita. Kemudian Paman. Adi ada dini panggilan kita. Kan sudah di Paman. Ten panjang titiang matur ring anggan Palungguh Cokor Déwa. Gumanti titiang minum pawecanan Ida Anaké Lingsir. Aduh, Palungguh Cokor Déwa. Kémaon baat rasa batis titiang tangkil ring anggan Palungguh Cokor Déwa sané mangkin. Kémaon ajerik manah titiang. Sungkan Ida Anaké Lingsir, nika sané ajerik titiang, nika mawinan titiang tangkil ring linggih Cokor Déwa sané mangkin. Wah, kaya wénten jog. Cokor Déwa mangdané prasida budal mrika ka puri, gumanti tangkil ring ajung Palungguh Cokor Déwa. Yadiastun malah. Yén seken rupa kita ada pang sing sangkaning gelah. Iya, ci ngawinan sungkan. Pastika sudah lakar. Nggih, aduh, duit sampun. Sareng Paman matur ing yang lawan. Atur ngenayang lah kagem kuliah. Tapi subané. Lah sida kacunduk tangkil ring anggané aji. Itu dulu. Lah lakar mawali nunas ajang ring yang lawan. Bisa kéngkén maupun Paman bisa matur. Sedeng becik yén sapunika pikayun Palungguh Cokor Déwa. Titiang jagi tangkil ring Ida Hyang Indik Palungguh Cokor Déwa, kawali mrika. Titiang. Tuaning buka kéto acarane. Nah, jani adi kawan beli tangkil ke beli. Kenawa? Beli dari mana saya beli? Yang ini, main itu. Wan, dadi makelo i Paman Jayengrana tusing teka. Ngiringang i cening bagus. Mirib kéngkén i pajalan i Paman Jayengrana. Jangkos titiang, Ratu. Sira uning ring pasraman akéh sisia duwé utawi penampilan duwé sané gumanti patut kabaosin antuk Ida Hyang Begawan jangkos. Pang Paman nawang, ané dadi suksekel di kayun belanjané. Mula tuah cening bagus né, Paman. Sing kena ban gelah dinya Ida Sang Hyang Pramakawi. Gelah suba nyangsan lingsir, bin mani bin buan gelah séda. Nyén ané lakar ngunduhang bumi di gelah ini. Kémaon ampura. Ampura. Risasat titiang nanginin Palungguh Cokor Déwa sampun ngadeg iring titiang mabaos sakadi mangkin. Mangdané Palungguh Cokor Déwa tan sumanangsaya ring linggih duwé utawi jagat. Pinih becik, Ida Dwagung Istri keponakan Palungguh Cokor Déwa, ngrerehang anak lanang pinaka mantun Palungguh Cokor Déwa. Pastika sampun kukuh Palungguh Cokor Déwa malinggih ring singasana lan kukuh jagat. Nah, né mapan ada atur Paman kukuh itu. Pamekas Paman suba ngelah anak muani kéto. Ané mula dadi mantun gelah. Yan dadi gelah nawang nyén to. Ulun dija. Iya, ini.